Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bu yeni mikrofonlarımızla birlikte haftalık konuşuyoruz. Yuhuu. Ne haber Mehmet? Yatırım. Yatırım İyiyim var. tavsiyesi değildir. Ee, iyiyim valla. Seni sormalı Resul. İyi, Ne ben de yapıyorsun? iyi. Ne olsun? Haftan Evet, nasıl geçti? İyi mi? Kötü mü? haftam iyi, bayağı iyi Ha, geçti. Arkadaşlar gördüğünüz üzere küçük bir ara vermiştik bir evet, haftalık falan. Onun nedeni yeni mikrofonlarımızda dedik ki evet. gelmeden artık pleb mikrofonlarımızda video Ha. çekmeyelim dedik. Zaten benim her mikrofonum bozulduğu için artık çekecek bir aletim de kalmamıştı falan filan. İyi oldu bu. Biz Artık gördüğünüz gibi yatırım yaptık ve Resul ve ben daha master seslerle geleceğiz. evet, Ulaş abi hala pleb. Onu da yakında alacak o da. evet. Yani en azından Asıl biz aradaki farkı anladık. Umarız size de öyle gider o aradaki fark ses şey. asıl bu arada Ulaş abinin değiştirmesi gerekiyor. Adamın sesi ne bileyim kanalizasyondan geliyor gibi çünkü. Ulaş abi yerin karanlık kuytularına yok yok ama Ulaş abi zaten Türkiye'ye gelecekmiş. Yani sipariş etmiş, Türkiye'ye gelince kullanmaya başlayacakmış. Yani Mersin'den alsın. O Ulaş abi şehrini yükselt. Anladım. Adamın işi uzun. Ya niye oradan alıyor? Vergi binecek abi üstüne. Nasıl yani? Abi Türkiye'de sen %50 vergi falan biniyor yani aletin üstüne. Bilmiyorum, belki Ukrayna'da bulamamış. Ukraynalılar Çinlilerin mallarını satmıyorlardır belki de. Olabilir. Neyse hadi devam Neyse, evet. edelim. Gündem. Gündem bu hafta aslında dünya çapındaki worldwide en önemli gelişmelerden bir tanesi Tokyo 2020 olimpiyatları başladı ve Google'ın da minik bir web browser oyunu vardı. Bakabildin mi? Gördün mü hiç? Ben oynadım bitirdim. Evet, ama çok kolay fulllemiyor musun? Yani çok kolay fullleniyor bence. Abi evet yani 3 yıldız yapmamak çok zor Yani yani. bir şeyi ilk başta yapamadım. Bir ilk başta atışı denedim ve atıştaki mekanikleri anlayamadım. Onun dışında hepsini 3 yıldız yaptım. Sonrasında onu da 3 yıldız yaptım. Sen hangi takım seçmiştin bu arada Ben tabii ki de kırmızı Ben de seçmiştim bu arada. kırmızıyı seçmiştim. Çünkü çok daha cool'du diğerkilerine göre. Evet. Bir de ben şeyde zorlandım. Bu top kaçırmaca var ya onda biraz Ha. taktik yapmam gerekti ikinci, üçüncü oynayışımda öyle kazandım onu. Ya onu da ikincisinde kazandım ama o da belli bir noktada kolay. O kadar zor değil. Bu arada Tokyo 2020'de ülkemiz adına madalyalan şeylerimizi ve kadın voleybol ekibimizi şimdiden başarıları için tebrik ederiz. Buradan hepsini alnından öpüyoruz. Evet. Yürüyün. Başarın. Neyse. Bence fena değildi yani oyun. Bu arada inanamıyorum Google oyunu bayağı eleştiriyoruz şu anda farkında Evet, evet. mısın? Bence fena değildi. Yani birazcık daha yaratıcı olabilirmiş sadece onu demek istiyorum. Oyunu da var, onu gördün mü? Başka normal büyük prodüksiyonlu bir şirketin çıkardığı olimpiyatlar için oyun var. Daha öncesinde 2020 2012 Londra olimpiyatlarında çıkmıştı. Onu da oynamıştım. Şimdi 2020 olimpiyatlarında da çıkarmışlar. 2016'da niye çıkarmadılar hiç bilmiyorum. Bilmiyorum, oynamadım, görmedim bile. Hmm. Nereden bakabilirim? Ee, dur şimdi 2020 Olimpik Game yazsam çıkmaz büyük ihtimalle. 2020 Olimpik Game yazsam çok şey, ha, Olympic Games Tokyo 2020'de official video game diye direkt çıkıyormuş zaten Steam'de. Evet, Sega evet arkadaşlar. yapıyormuş. Bu arada stüdyoyu bilmiyorduk. Gerçi Sega'nın yapması normal. Hem olimpiyatlar Tokyo'da hem Sega yanlış bilmiyorsam Japon markası zaten. Evet, evet. Sega. Bir de Sega zaten yani Ha. Sega Yani dediğimiz futbol iş. menajer falan yapıyorlar, adamlar yapsın Evet tabii. yani adamların Ben bu arada yapmaları doğal bence de. şaşırdım. Bu seneki olimpiyatlarda bazı video oyunlarında elektronik spor dallarında da yarışmalar olacakmış. Gran Turismo'da bir iki tane handball video oyununda falan böyle orada da ayrı madalyalar falan verecekmiş. Ona ben Abi şaşırmıştım. inanamıyorum ya. Baya tırt şişko e-sporcular gelip ya kazanacak falan Ama bir inanamıyorum yandan ya. hani bunu yapmak için en mantıklı ülkede Tokyo'ya, çünkü hani Tokyo şehrine baktığında böyle çok devasa teknolojik gelişmeler falan, hem Evet. zaten Japon. Bence bu arada e-sporla spor ayrı tutulmalı ya. Yani ayrı Evet. kulvarlarda olmalı. Ama e-spor olimpiyatları da olmaz yani baktığında. Şimdi geliyor Türkiye League of Legends takımı, Türkiye Counter Strike Global Offensive takımı, Türkiye Halo takımı falan böyle. Evet arkadaşlar 3000 yılda 3000 saat LoL oynayacak kadar ömürsüz bir insansanız e-spora başlayabilirsiniz. Belki bu size bir yol açar. Yani bu arada Ama belki o da. yani size de bir tavsiye olsun. Yanında 3000 saat League of Legends oynayacaksanız en azından e-sporcu olmayı deneyin bari. Evet yani.
Ya da daha iyi bir öneri var. Yılda 3000 saat başka bir etkinliğe, ne bileyim, başka bir işe efor sarf ederek çok da yani aşırı başarılı bir insana dönüşebilirsiniz yani. Ama Ama şimdi böyle şey master olursunuz, diyorsun. yemin ediyorum. 3000 saat diyorsun da mesela atıyorum League of Legends oynamaya 3000 saat ayırıp ama e-girl olanlar da var mesela. E-girl bir saatliğine birisiyle oyun oynuyor ve para kazanıyor sonuçta ama o da 3000 saatini Ha, ayırıyor tabii canım. başka. Tabii başımızın üstüne bu arada yani. Para kazanıyorsa bu işten, hayatını geçindiriyorsa saygı duyarım. İş çünkü bu. 3000 saat ayırırsın işine. Sen az önce para kazananlara mı saygı duydun yoksa e-girl'lere mi saygı duydun Mehmet, çok Para merak ediyorum. kazananlara Ha, saygı gösterdim. tamam. İyi gör mi gör kardeşim. Evine ekmek getiriyor mu? Getiriyor. Walter White de evine ekmek getiriyordu. Ama ne olsun? Ha, Uyuşturucu satarak. Ne fark eder kardeşim? Harvey Weinstein de evine ekmek getiriyordu. Ya ya, geç geç. Niye ya? Neyse, başka güzel örneklerimiz de vardı ama biz o güzel örneklerimizi güzel insanlarımıza saklayalım. Amazon'un Zaman Çarkı dizisi geliyor. Zaman Çarkı kitap setini okumuş muydun? Abi ben kitap okumaktan nefret eden bir insanım. Ya Bak bu arada net. bence bu devirde kimse kimseyi kitap okumamakta suçlamaz. Çünkü baktığında yani kağıt parçası ve yani hiçbir çekiciliği yok, anladın mı? Dijital tarafa bakıyorsun, ekranlar patlıyor falan. Sesli kitap dinleyebilirsin. Hani podcast denen bir Evet, şey evet. var. Bak, evet, evet, mesela onlara saygı duyuyorum. Bak, kitap şu yüzden hiç sevmiyorum. Ben çok yavaş kitap okuyorum. Böyle Yüzüklerin Efendisi'nin ilk kitabını 3 ayda falan bitirmiştim. 3 ay abi, 500 sayfalık kitap, 400 sayfalık kitap mı neydi? 3 ayda bitti lan. Yani günde en fazla 10 sayfa okuyordum. Çünkü şöyle okuyorum. Ben nasıl, yani adam nasıl konuşuyorsa yani o konuşma hızını, ne bileyim, kafamda hızlı okuyamıyorum. Adamın konuştuğu kadar hızlı okuyorum. O yüzden çok yavaş bir okumacılık oluyor, ne bileyim. Birisi hikaye anlatıyormuş gibi okuyorum böyle yavaş yavaş, işte buraya gittiler. Sonra Bilbo Baggins döndü ve şunları dedi falan, aşırı yavaş okuyorum ve böyle abi paralarım en sonunda. Bayıyorum yani kitap okumaktan. O yüzden sevmiyorum. Zaman Çarkı'nın da o 14 bin sayfa olduğunu duyunca Murat abiden wow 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 demiştim. Hiçbir yani yüzüne bile bakmamıştım. Hmm. Senin sesin böyle çok bir iki boğuk boğuk geldi. Arada da öyle oluyor. Şeyine bak istersen, sebebine. Onlara Neyse. bakarız arkadaşlar. Şu anda dediğimiz gibi yeni bir anda böyle, ne bileyim, asansör görmüş Arap Emirlikleri gibiyiz arkadaşlar. O yüzden yani Bence bu mikrofonlar bize medeniyet biraz görmüş fazla. Katarlı gibiyiz ama neyse. O da olabilir. Michael B. Jordan HBO Max'in Superman geliştirmesinde oynama ihtimali bulunmuş. Bu arada bir şey diyeceğim. Sen Space Jam 2'yi izledin mi? İzlemedim. Nasıldı? Sen izledin mi? Ben izledim. Ya Warner Bros'un dünyalarını seviyorsan dedim, ne bileyim, Game of Thrones'u seviyorsan, işte içinde Rick and Morty göndermesi de var. Rick and Morty'yi de seviyorsan, hani o göndermeleri görmek için izlenebilecek bir film. Ona lafım yok. Ama filmin bir kısmı var, tamam mı? İşte o geliyor. Efsanevi oyuncumuz falan diyorlar Space Jam'in ilkine gönderme olarak. Ben Michael Jordan'ı beklerken, bu arada bu da film hakkında spoiler, kusura bakmayın, ama işte Michael B. Jordan diye boktan bir espri yaptılar. Sonra da şey dedi. Michael A. Jordan'ı bulamadık, o yüzden Michael B. Jordan'ı getirdik falan dediler. Michael Black Jordan falan esprisi gibi bir şey mi bu yani? Hayır hayır, yani Michael Jordan hani ünlü basketbolcu, yani Michael A. Jordan'ı bulamadık, Michael B. Jordan'ı getirdik biz de dediler. Ha, that's it yani, bu Ha, mu yani gerçekten? evet. Hani Ha, dedim bu o. espri de bayağı yani, paramız yetmedi özür dileriz gibi bir şey yani Ya, bu. ben orada bir de şey bekledim. Acaba Michael Jordan, LeBron James aynı takımda Looney Tunes'la basketbol falan mı oynayacaklar diye düşündüm. Sonrasında dedim ki yapacağınız işi yapayım sizin dedim. Gözünüzü seveyim dedim. Paramız yetmedi. Ya olabilir. Keşke 3-5 milyar daha fazla verselermiş yani Warner Bros. Bir Michael Jordan falan gelseymiş. Yani. Vay işte, para yani. Bu arada Don Neyse. Cheadle'nin de en kötü filmi olabilir falan yani oynadı. Çok kötü oynuyor. Hı, öyle mi? Hı hı. Don Ya Cheadle bilmiyorum. biliyorsun değil mi kim olduğunu? Hayır, kesinlikle bilmiyorum burada. War Machine abimiz var ya. Yanlış hatırlamayayım da ben de şimdi. War Machine. War Machine, bir dakika. War Tamam, Machine'i şimdi oynayan hatırlamıyorum. abimiz vardı ya. War Machine kimdi ya? Bir dakika. War Machine. Hemen bakıyorum. Az kaldı. Iron Man'in Ha, arkadaşı. eyvallah, eyvallah, eyvallah. Tamam, hatırladım, hatırladım. Tamam. Ha, öyle mi? Kötü mü oynamış? Hı hı. Klep.
Pis herif. Neyse. Neyse Ee, ne oldu? Ne oldu? Neden bu şey filmin konusunu açtın peki? Yok işte hani Michael B. Jordan'dan oradaki kötü Michael B. Jordan esprisine bağladım. Ha. Yani gündem hakkında bir şey değildi. Ya Space Jam 2 de sonuçta yani en güncel filmlerden bir tanesi. Tamam resmi. Tamam. Bizi Tamam. South Park sizinle götürdüğün için teşekkür ederim. Blade Runner konuşalım. Blade Runner Black Lotus'tan fragman geldi. Baktın mı hiç? Hayır bakmadım. Bu sabah da Shang-Chi'den fragman geldi. Ona baktım mı? Hayır bakmadım. Ben şu günlerde tek bir fragmana baktım ve aşırı heyecanlıyım o konuda. Witcher'ın animesi abi çok iyi duruyor. İçin animesi mi geliyormuş bak mesela ben Evet bilmiyorum. evet. Witcher'ın animesi çok iyi duruyor. Bu Vezemir sen Witcher biliyor musun? Hani lore'unu falan az çok. Evet. Vezemir amca var Hı ya. hı. Onun gençliğini anlatacakmış. Hı. Ve yani baktım böyle Vezemir böyle bayağı işte böyle karizmatik falan çizmişler. Karakterler hoşuma gitti. Animasyonlar da bayağı iyi. Bu Castlevania grafiklerince yapılmış hani. Castlevania çizimlerine benziyor. Bayağı hoşuma gitti gerçekten hani ya bu fragman. Ya, diziden iyi bir şey çıkacak, diziden daha iyi bir şey çıkacakmış gibi geliyor bana. Hı. İnşallah kaliteli olur. Aa, Dexter, yeni Dexter dizisi geliyor. Dexter kimdi ya? Bu mal bir hayalet miydi Dexter? Ben de hiç bilmiyorum. Keşke burada ulaşan bir olsaydı. O az bir şey Dexter biliyordu en azından. Evet, 60 Dexter, yaşında. Dex dedeciğim. Umarım ilaçlarını almıştır. Sonra Allah korusun. Oğlum küçük salak bir hayaletten yani hiç alakası bile yokmuş. Burada kan falan var yani. Birisi böyle hani wow. Bu ne oğlum? Suç. 8. sezon. 8 sezon. Lucifer'ın 10. Ha yok. Lucifer'ın final 5. sezonuymuş. Genç Abi bir kızı. şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim bu arada. Lucifer karakteri o kadar düşecek bir karakter de değil. Niye genç kızlarımız bu kadar düşüyor anlamıyorum. Yok lan düşebilirler. Bence o kadar Ya hayır bak sıkıntısı yok yani. düşebilirler bence de sıkıntı değil. Yani öyle amşam abartıldığı kadar bir herif değil bence onu diyorum. Bilmem yani bence dizideki karakter iyi ama ben şunu demek istiyorum Allah belanızı versin ya o Lucifer'ı kim yani yaptıysa kim hani o şey dizi senaryosunu yazdıysa birinci sezon fena değildi tamam mı? İzliyorsun ha iyi yani bak Lucifer falan biraz işte karizmatik bir şeyler yapıyor falan. Sonra bir İki anda de Rick and böyle Morty 5. sezon 4. bölüme döndük. Ye- gerçekten ya böyle dördüncü sezonda artık böyle ikinci sezonda aşırı bozmaya başlıyor böyle 3 4 falan diyorsun. Ben üçü asla Aa hatırlamıyorum. aslında şey diyebilir miyiz? Lucifer Rick and Morty'nin bir değişik bir klonu hani sezon Evet gittikçe abi bozuyor. ama çok hızlı bozdu Lucifer yani böyle bir anda uçurumdan aşağı atladı. Ama İki bak yine iki yani izleniyor tamam mı? Üçte ne oluyor lan diyorsun bu diye. Çünkü saçma sapan şeyler dönüşüyor. Dörtte bu sefer Allah belanızı versin. Böyle Lucifer'ı aşk üçgenine sokuyorlar. Birisi başka bir işte ne bileyim cennet mahallinden başka birisi geliyor. Atanıyorlar, atanamamalar falan filan böyle oluyorsun. Sonra abi 5. sezonda final yapacağız diyorlar. Bir sezon daha uzatacağız diyorlar. Herkes çok sevdiği için. Uzatıyorlar. Ben 5. sezonu asla izlemedim bu arada. Çünkü bir daha geri dönmem o diziye. Tabii 5. sezonu da yarıda bırakmışlar. İşte onu sonra çıkartacağız demişler. Sonra ne bileyim sonra diğer yarısında yaptıklarında da bu sefer bir kere daha bitirmemişler. Şimdi final sezonu çıkacak diyorlar. Saçma sapan bir şey oldu yani artık Lucifer. Mortal Kombat 11 dünya çapında 12 milyon adetten fazla satmış galiba herhalde bütün platformlardır onun bilgisi haberde yazmıyor. Mortal Kombat serisi son oyunla birlikte 73 milyondan fazla satmış. Diğer Maşallah. karşılaştırma içinde diğer dövüş oyunlarını da koymuşlar. Smash Bros serisi 65,1 milyon, Tekken serisi 51 milyon, Street Fighter serisi 46 milyon adet satmış. Kopya. Street Fighter'ın hala satması bana garip geliyor bu arada. Bana çok eskimiş bir şey gibi geliyor nedense. Yok ya bilmiyorum mesela ama buradakilere baktığımda benim de mesela Tekken, Mortal Kombat, Street Fighter dediğinde niyeyse bana hala bir Street Fighter aralarında hala en çekicisi geliyor. Çünkü Mortal Kombat'ta artık şey Fortnite olmaya başladı anladın mı? Hop oradan Warner Bros'un Joker'ini getiriyorsun yani.
Rick and Morty'de dün konuşmuştuk bunu kendi aramızda. Çok kötü bir karışık pizza. Anladın mı? Hani her şey var çünkü içinde. Evet. Evet, Rick and Morty ona dönüşmeye başladı gerçekten. Oradan Ama Kratos geliyor, K-pop dansı yapıyor. Oradan LeBron James ay, çıkıyor, basketbol oynuyor. bu arada bunu Fortnite hakkında demiştik. Rick and Morty hakkında dememiştik. Evet, evet. Yani evet. Gerçekten yani bilmiyorum, ben ilgimi çeken bir başlıklı bu dövüş oyunları. Sadece ne bileyim, arkadaşımın Xbox 360'ı vardı. Gidip her tuşa rastgele basarak çocuğu ikide bir dövüyordum. Benim için o şey, tek anısı o yani. Tamam. O zaman. That's it. Ant-Man and the Wasp Quantumania filminin çekimleri başlamış. Abi ben Ant-Man konseptini seviyorum. Bence güzel bir konsepti var Ant-Man'ın. Ama yani bilmiyorum. Keşke birazcık daha iyi yazar mı tutsalar bunlara. Ben Ant-Man hakkında birazcık hani hey demiştim. O da şey galiba. Üçüncü filmin çekimlerinin belli bir kısmı pandemi sebebiyle Türkiye'de Kapadokya'da mı belli bir yerde mi ne falan yapılıyordu. Hı. Öyle Evangelina değil. Paul Rudd falan gelmişti. Paul Rudd muydu abimizin ismi? O gelmişti o kadar. Gidip imza aldın mı? Kapadokya'ya gitmedim. Ben turist değilim. Yani olabilir gerçekten. Garip bakış açısı. Şey diyeceğim. Biz Steam ona Deck bakış geliyor. biz ona bakış açısı demiyoruz. Biz ona döviz diyoruz canım, haberin olsun. Wow. Neyse, Steam Deck konuşalım. Steam Deck sence güzel bir şey mi? Steam'dekinin üstünden geçti kanka. O hafta biz haftalık yapamadık. Boş ver abi, Steam Deck geliyor sonuç Ya dur olarak. tamam bak, bir iki önemli haberim kaldı. Onları vereyim, sonra istediğin kadar Steam'de Ama konuşalım. bak, önemli değilse var ya, sana tekmeyle uçarım. Söyle bakayım. Tamam. Pokemon'un MOBA oyunu geliyor. Önemliymiş lan harbiden bu arada. Oha. Evet. Yani adam sona saklamış önemli şeyler Hı hı. harbiden. Pokemon'un MOBA oyunu geliyor. Evet. MOBA. Evet, ilk başta MOBA. Switch'e çıkmış, sonrasında Eylül'de şeylere gelecekmiş. Mobil Ha, telefonlara. geldi bile. Hı hı. Ha, geldi bile, bakayım. Kaliforniya Adil İstihdam ve Konut Departmanı tarafından Activision Blizzard'da geçtiğimiz hafta dava açıldı, bu taciz, kadın çalışanlara gösterilen mobbing, şiddet olayları vesaire yüzünden. Activision oyun kuruluşları geçici olarak Activision Blizzard ile çalışmayı bırakacaklarını duyurmuş. Activision Blizzard çalışanları yöneticilerin cevabını kınayan bir açık mektup yayınladılar. Bunu Oğlum, bulabilirsiniz diye düşünüyorum. ulan Mektupta 2000'den fazla eski ve mevcut çalışanın imzası bulunuyormuş. Activision Blizzard çalışanları şirkete tepki göstermek için işlerini yarım bırakıp greve başlamışlar. oğlum, ben Pokemon MOBA hakkında bir şeyler diyecektim. Sen niye bir anda skip attın benim üstüme? Ne bileyim, ben bakayım dedim sen bakana kadar. Oğlum, ben bakayım dedim, bir bekleseniz bir şeyler kod diyecektim. Bir anda Activision Blizzard ne diyor lan bu çocuk dedim yani. Şey değil mi, böyle çok saat konu geçişi, böyle bir anda herkes Allah, sus. hiç anlamadım yani. Ben de bu Pokemon MOBA hakkında dalga geçecektim insanlarla. Bunu da 1000 saat oynarsınız arkadaşlar. Çok stratejik oyun falan diyecektim yani. Neyse işte, seni kötü birisi gözüne düşürmeyin. Bu kötü şeyini ben alayım. Görevini, kötü insan. Herif ya. Ya bir şey diyeceğim. Blizzard'da ne yapmış lan Blizzard harbiden? Ne oluyor Blizzard'da? Abi bence bu, yani çoğu yerde var ve patır patır dökülecek, anladın mı? Ne bileyim, öyle Sony'de de çıkacak. Xbox'ta da çıkacak bence. Abi bilmiyorum, bu kadar ekstrem çıkar mı Bir yani? şey düşünsene, böyle hepsini aslında Nintendo çıkarıyormuş. Bir sabah uyandığımızda her şeyin kralı Nintendo oluyormuş, böyle gaming pazarının. Abi bu arada ya, böyle ya Bir şimdi anda ne bütün sen, oyunlar Japonca çıkıyor falan böyle. abi gerçekten taciz davası çıkmazsa bir şey Nintendo'dan çıkar. Bak, Valve'dan bile çıkabilir ama bir Nintendo'dan çıkmaz. Çıkar Yani, dedim yanlışlıkla. Ya bir Nintendo'dan çıkmaz. Gerçekten bu Japonlar sadece iş yapıyor çünkü adamlar onu yapmaya bile vakti yok ya yani. Keanu Reeves'ten bile çıkar, Nintendo'dan çıkmaz bence, o derece. Bence de abi o derece yani. Yani bir Nintendo'dan çıkmaz harbiden. Neyse, Valve'dan da çıkmayabilir çünkü Valve artık yaşlandı. Bütün evet. herkes yaşlı oradaki. PlayStation 5 10 milyon satmış ama buna kara borsa satışları dahil değil. Devamında da şöyle bir bilgim var. Marvel Spider-Man Miles Morales 6,5 milyon kopya,
MLB The Show 2 milyon kopya, sadece PlayStation 5 ekskluzivi olan Ratchet Clank Rift Apart 1.1 milyon kopya, Returnal'da 560 bin kopya satmış. Evet, ben evet, dediğin sayıların hepsini unutmakla beraber satsın yani maşallah. Ya inşallah her oyu satar Ben abi. şeye Yani çok şaşırdım. Bu konu hakkında ekleyeceğine ekle, daha sonrasını söyleyeyim ben. Yani ya inşallah ya böyle oyunların başarılı olması beni mutlu ediyor çünkü single player oyun dünyasının hala ayakta olduğunu hatırlıyorum açıkçası. Çünkü böyle bazen ne bileyim LoL'den böyle yılda ya Türkiye'nin gelirinin 2 katı kadar para kazanıyorlar falan ya. Hı hı. Yani o biraz insan şey oluyor lan, acaba single player dünya bitiyor mu falan diye düşünüyorum da. Sonra bunlar tekrardan beni bir döndürüyor. Evet. Ben bu hafta en çok şaşırdığım haberi söylüyorum sana şu anda. Suicide Squad, yeniden bu James Gunn tarafından şey yapılan hali, Rotten Tomatoes'ta %98 ile açılış yapmış incelemeler arasında. Suicide Squad. Evet. Suicide %98. Squad. Evet. Suicide Squad. Evet. İnanmıyorum. Ama gerçi şöyle bir baktığında hani Last Jedi'nin de 90 aldığı bir site, yani sonuçta Rotten Tomatoes ilk Evet, işte çıkışında. o yüzden inanmıyorum. Yani bu Yani filmi, bizim bu videoyu yayınlayacağımız gün ayın 30'unda film çıkmış olacak. Artık izler kanalda konuşursak o zaman kararını veririz artık. O kadar iyi ya mi kötü mü? zamanında Tom diye bir abi vardı. Cyberpunk övdü diye Tom is a person demiştik de bizi arkamızdan bıçaklamıştı yani. Hmm. Artık ben böyle şeylere inanamıyorum. Tom, yani Ya burada da ama sana sesleniyorum. yani Cyberpunk da yani son yılın herhalde No Man's Sky'den sonra en büyük hayal kırıklıklarından bir tanesidir. Evet abi, ama Tom, buradan sana sesleniyorum. Sana biz güvenmiştik. Great Papillon by the way demiştik. Pis herif. Adama bak ya. Parayı almış. Oyunu öv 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 öv. Yani ayıp değil mi be? Aa, Hmm. Şimdi bu ne da kadar ayıp. haftamızın son haberi olsun. Sonrasında istediğin kadar sohbet edebiliriz istediğin konu hakkında. Activities Walkout etiketiyle, büyük ihtimalle ben de bu videonun açıklamalarına falan bir yerine yazarım. Blizzard çalışanları şirkete tepki gösteriyorlar. Kamuoyu olan sizler de falan yardımda bulunabilir, destekte bulunabilirsiniz. Blizzard'ı batırmalıyız arkadaşlar. Evet. Çünkü Blizzard oyunlarını yani almayın. Ben almayın. Diablo serisini seven birisiydim. Diablo 2 Remastered'da ehey ehey diye coşuyordum ama artık yeter. Bizim de belli bir noktada bunları protesto etmemiz gerekiyor. Evet Yoksa para arkadaşlar. kazanmaya devam edecekler. İşte böyle Evet. kapitalizmin çarkına çomağımızı sokacağız arkadaşlar. Sonrasında hadronlarımızı çarpıştıracağız. Ee, ee, Hadron çarpıştırıcı jargonuna girme pis herif. Tamam. Aa, ayıp değil mi be? Belki kardeşim seninle hadron çarpıştırmak istemeyen insanlar var. Aa, hiç saygın yok mu? Niyet. CERN'de buluşalım bir gün Mehmetciğim. Ya Allah Allah. Beni de davet ediyor pis herif. Abi neyse, tamam. Hayır, belki gerçek hadron çarpıştırmaktan bahsediyorum. Senin düşündüğün şeyden bahsetmiyorum, Allah Allah. Abi yok, artık beni ikna edemezsin. Ben yani yani arkadaşlar, artık biz aramızda jargon geliştirdik. Hadron çarpıştırmayı başka bir kelime olarak atfediyoruz. Siz de hafif akıllı olanlarınız da anlamıştır çoktan. Yani Yani. bu şey oldu böyle, wow, bir anda bilim adamı gibi konuşuyorsun ama aşırı bel altı sohbet falan ediyorsun böyle. Çok iyi oldu da böyle sorunlara da sevk etmiyor değil insanları. Bu hafta konuşmak istediğim bir şey var mı? Konuşalım hadi. Videonun Abi Steam Deck. 24 dakikası geçti. Yarım saati geçirmeden konuşalım. Steam Sanki Deck. süre kısıtlaması varmış. Ne diyeceksin Steam Deck hakkında? Söyle bakalım. Abi Steam Deck çok güzel bir alet. Allah kahretmesin, bak çok iyi bir alet abi, bak. Çok çok sevdim yani Steam Deck'i. Çünkü abi telefonumun Windows 10 olmasını çok isterim. Bir zaman Windows 8'li tabletler vardı. Hiç güzel değillerdi ama bir gelsin bakalım. Tek soru şu. Abi yani ne bileyim, portunu ayrıyetten satmak da biraz şey, ucuzluk mu yani? Portunu da beraber sat. Millet istediği gibi bilgisayarına taksın, oynasın. Ayıp değil mi kardeşim yani? Yani. Ya ayıptır yani. Bu da edilmez. Bir de Valve'a şey lazım böyle. Developers, developers, developers diye bağıran bir adam lazım. Bir pazarlamacı lazım.
Yok yani Valve böyle ayakta kalamaz Acaba abi Valve şey gerçekten. yapar mı? Steam Pal Exclusive oyun çıkartır mı? Çünkü mesela baktığında Half-Life Alyx'i kendi VR oyun kendi VR'larına ithafen de çıkardılar ya aslında. Ama abi Valve eksklusif kafasında çalışan bir firma Yok, değil. hayır, anladım. Steam Pal'a getirirler ama hani PC'de de çalışır ama ne bileyim hani Steam Pal'da daha iyi çalışır hani. Yoksa ona baktığında Half-Life Alyx de şu anda yeterli bir sistemle VR'sız oynanabiliyor ya. Ama çok kötü bir deneyim alıyorsun ya Yo sonuçta. ay ama official değil kanka o. Ya şunu yaparlar. Steam Pal, bir dakika Steam neydi bu adı? Steam Pal dedim ben gerçek ismini unuttum ben. Steam Steam Deck Pal... he. Ha, Steam Deck. He tamam. İşte abi şöyle şunu net yaparlar. Steam'deki özel optimizasyon yaparlar. Ama şey demezler işte Steam Deck'ler daha iyi çalışacak demezler. Yani şunu derler Steam'deki özel optimize de ettik. İsterseniz oradan da rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ama yani daha güçlü bilgisayarınız varsa daha iyi oynayacaksınız her halükarda derler. E, Ee, e, Valve şey yapmıyor hiçbir zaman ne bileyim. Şurada bu oyunu daha iyi oynarsınız demiyor. Dedi ki mesela HD şey işte Half-Life Alyx'de VR oyunu. Sonra bazı mallar gitti VR oyununa bilgisayara o şey yaptı oyun driverlarıyla bilgisayara bilgisayar için klavye mouse'a falan böyle optimize ettiler. Hayatımda gördüğüm en salakça şeydi. Bir daha bir tane işte eski bir tane YouTuber vardı. Adını hatırlamıyorum. Yunus'tu sanırım. İşte bu işte işte Süleyman Pro arkadaşlar falan ben olabilir mi? ya hayır, hayır biraz bir hardcore işte hardcore Valve şeydi. YouTuber'ıydı. Yok, İşte zaten ben de hani Süleyman Pro'yu bilerek PC topladığı için söyledim yani evet. başka bir şeyden değil. Adam mesela adam şey diyor. Ne denir ona? Ya arkadaşlar işte bakın böyle Half-Life Alyx'i bilgisayardan oynayabilirsiniz. Ben böyle oynayacağım falan dedi. Bir iki hafta sonra abi işte soru cevapta birisi şey sormuş buna. Half-Life Alyx'i sevdim mi? Ya abi ben öyle ne bileyim bir eksik var gibi oyunda dedi. Ulan gerizekalı eksik sensin. VR'a yapılmış oyun salak. Yani iki boyutlu ekrana bakarak yani bir de silah değiştirmek o kadar zor ki oyunda. Sen ya oyundan tabii ki de zevk alamayacaksın yani. Ne yapıyorsun Bu, sen? bu şey demek gibi bir şey yani, ne bileyim hani League of Legends oynarken hani hani nerede bunun hikayesi? Gerçi League of Legends'ın hikayesi var ama o kadar pek bir örnek olmadı şu anda ama anlayan anladı bence. Ya abi şey gibi bu hani ya ben hani FPS oyuna gidip de ne bileyim şey TPS o şey TPS Bence bu moduna şey gibi çekip ya, bence bu şey gibi hani bir ürüne ucuza alıyorsun ve ucuza aldığını fark edip şey diyorsun. Hani vergiler? Bir şey eksik değil mi burada diyorsun. evet ya onun gibi bir şey gerçekten. Yani ne bileyim abi çok saçma çünkü VR için tasarlanmış bir oyunu sen niye bilgisayardan oynarsın yani? Onu Yani geçtim neyse dur yani konu kanka, dağıldı. Steam'deki yani dolar 8,5, euro 10,1, sterlin 11,9 yani şu anda karşımda yani. Yok biz Steam'deki Steam'de alamayacağız canım o yani. ayrı mesele. Yok yani yok öyle bir imkanı yok. Arkadaşlar Oğlum, Bitcoin'i yok yok, yatırım tavsiyesi değildir. Şaka bir yana, yatırım tavsiyesi değildir. abi ya ülkenin halde ya gerçekten çok üzülüyorum. Yok mu bize bir Steam Deck be? Yok mu bize bir ne Şey, denir ona? okullarda Switch. tablet dağıtıyorlardı, ne bileyim, bize de bir Steam Deck falan düşünmez mi? Yok abi bu arada yani ülke batar büyük ihtimalle. Zaten Evet, göçmen evet. sorunumuz var. Yani Yani onlara zor para yetiştiriyoruz ve hala geliyorlar bir şekilde birilerinin emriyle. Yani Steam onlar Deck burada dağıtmak zorla para yetiştirmiyoruz yani. Eskiden gayet 40 milyon harcadık, bir 40 milyon daha harcarız diyorlardı. Bence kendi aklımıza zor para yetiştiriyoruz ama neyse. Hmm, hehe. El Neyse. ele hapishane, Dilbera ile el ele hapishaneye programımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Dur Yeni bir abi yeni konsept. mikrofon aldık. Ben mikrofonumu kullanmadan hapishaneye gitmek istemiyorum. Şey değil mi böyle? Hapishanede böyle çiğ köfte yaptığımız program çekiyoruz bundan sonra. Olabilir. Hapse girdik, çok riskli oldu. Ünlem ünlem. Ha bu arada gerçekten bir yerden gelmişti işte ne neden ona bir yerden bir fikir yani bir fikir de bu bir yerden duymuştum. Hapishanedeki adamların vlog çekmesi falan çok iyi olmaz mı abi? İşte burası benim koğuşum. İşte burada yatıyoruz kalkıyoruz falan diye böyle. Ama şey değil mi böyle? İzlerken diyorsun ki acaba her gün birazcık sıkıcı mı geçiyor ya falan diyorsun böyle. Evet yani bir şey Şey falan diyor değil mi, böyle birisi böyle görüntü sızdırıyor işte, hapishanenin mafya babası hapishaneye yeni geleni banyoda altı yerinden bıçaklattı falan böyle.
Olabilir. Ya mesela Hapishanede Ezak gizli sırları açıklara dökülüyor böyle. Şey falan diyor. Bizim hapishanedeki Rüstem eşini aldatmış falan böyle. ya da bir şey. Evet arkadaşlar, bugün size odamı göstereceğim. Bu benim odam. İşte yatak burada. Şurada bir masa var, koltuk var. Bir de duvarımda yeni bir leke çıktı. Kıza benziyor. Sanırım ona aşık oluyorum falan böyle saçma sapan. Yani öyle şeyler de olabilir yani. Ha. Bu arada şey olsa, ya e, hapishanede parodi video çekmeleri. A- Ama böyle parodisi yani, anladın mı? Şey böyle dandik YouTuber Ha, parodisi Cumali böyle. Ceber gibi diyorsun. Evet, evet, gerçekten öyle, hani böyle bir tane adam böyle bir adamın tek gözü falan var böyle gülümseyerek böyle, peki bu ne renk falan diyor böyle, anladın mı yani, öyle saçma sapan. Şu Ya an çok işte susturulamıyor şu an. evet, çok garip bir ortam olabilir gerçekten ya, hapishanede parodi videosu Yok yok, çekmek. sen bunu söylerken şey oldu, ben sana ne olduğunu söyleyeyim. Benim bu evim camiye yakın ve ezan okunmaya başladı ve şu an OBS'den bakıyorum, gayet sesi gidiyor. Arkadaşlar, ezan okunurken o zaman Allah, ateistseniz, Müslümansanız, değilseniz umurumda değilsiniz. Yani Allah yolunuzu açık etsin, ya da Tanrı, whatever. Hadi iyi Yani, günler. Abone olun, işte like atın. Bir yani de ne yapın? ineğe tapıyorsanız da inek de size süt versin. Aynen. Şey böyle değil mi? İneğiniz Yorumlara şey geliyor böyle, Budistleri karşınıza aldınız. Türkiye Budistler Derneği falan. ineğiniz bahtınızı açık etsin. Abi mesela Türkiye'deki Sütaş reklamlarını görseler bence Budistlerin dava açma hakkı olabilir. Olabilir. Yani Olabilir. Tanrımızı izinsiz kullanıyorsunuz, kusura bakmayın. Acaba Ama böyle peki bir şey diyeceğim. Peki bir şey diyeceğim. Tanrı'nın copyright hakları kimde? Mesela şu an Tanrı'da. İsa'yı da kullanıyorlar ya mesela, hani çoğu yerde Evet. fotoğraf alırken. Mantıken Tanrı'nın copyright hakları Tanrı'da, ya nasıl söyleyeyim, Tanrı'nın copyright'ı da, ya ne denir ona? Strike'ı da şey oluyor. Cehennem. Yani cehennem falan oluyor, ya da ne bileyim kafana Ama yıldırım falan ama çarpıyordur. mantıken baktığında böyle her şeyin copyright hakkı da Tanrı'da ya falan, hani aslında inanan birisiyse. Evet, evet, o da var yani, gerçekten her şey copyright hakkı da Tanrı'da oluyor Yani mantıken öbür baktığımızda. dünyada telifleri ödeyelim arkadaşlar, eğer inanıyorsanız. Ona göre hazırlayın. Arkadaşlar, vergilerinizi ödeyin. Ha. Sonra Peki o zaman neyse, dur tamam, neyse. aşırı şey Okey. olacak, derinleneceğiz. Benim de çok kötü bir espri aklıma geldi. Neyse. Kendimizi bıçaklatmadan kapattığımız bu programda kendinize dikkat edin. Abone olursanız bu küçük Ponçik Mehmet'i mutlu edersiniz. Görüşürüz. Hadi iyi günler.